ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, nagadumit din ang bisukol ni tayo. Un nga raw, Mayat nagdadakkel. Mala, iruar mo ti sakaw. Taalain ta amin na makita ta bisukol, tuya. Areglado ba daw? Pagkwartaan day tuyay. Iso adi kag patay-patay. Anya day, nangagsamot dagiti baboy ti sauta. Di mo nga minpigsaan ti panagsauma. Ano di dagbuteng. Naguray ka. At dagayam si Arken Pigiri di tangataw. Di tayo iti pagturungan ti rugi da. Tagtaga rito yan. Tagtagaray. Sumalagayam ang nagdadakil dagiti bisukol di tayo. Kanakadkadlaw nga awan agal-ala. Anya nga taaya, tilutun ta ita asida endungaw. Ay, adamot bunga ti parya di talikudan ti balay. Ay, makauma. Napapait. Paray! Da. Umayak man, paray! Ay, come here, dumanon ka. Nagyaman ang pare Adda kagayam dito paray. Magtanadanong ka. Anya data nakasako nga awit mo, paray. Iso nga rin ti umay ko ilako king ka paray. Kita akman. Ay! Bisukul mo't na kita. Tuwan paray. Naimas asabawan day ta paray. Ay, mano nga, iti may sakilo, paray. Ay, nalakalaang paray. Iso nga gumatang kan. Kasla kaya't kung agpaiso taxi da iti bisukhaw. Ay, kwarta man banag. Gumatang ta, iti talo akilaw. Ay, agyaman ak paray. Awan ka dit madmadlaw mo, intay. Gaan niya. Ewan man. Apay mutan. Sabali mo't tiraman dagito'y bisukol. Wan, madlaw ko. Tanagsidsidaak mutan iti bisukol. Aguray ka. Ikis ko man ti bisukol. Kanak. Na. Anya ti makunam, intay. Sabali na ito yung masa. Kunak tupay ka. Nagadupay ti sindakon. Sa mo imbagati kasta. Kumusta tila kum abisukol ba daw? Ay, kit na ibusin ato yan. Ay, bayat nga rudno kasta. Why, iso ang mapantaman na, hindi kataltalunan. Nagado abiso ko ligay. Unangam, ay, kasla makonsensya nga may narugit ijay. Ay, uray saan mo't adatatag sida? Sa bagay mo't kit di Duwata mapan, tapno mabibit ang agaway. Kit isupay ti oras ko ang mapan agisorsor iti bisukal kadag iti babalay. Sige nga raw, mapantan. Di kagkapoy-kapoy, tapno agkakwartata. Gumatang kamot din iti bisukol amaray. Naimas na itaoy. Nangalaan nyo mo't ngay, iti ilakla ko yo abisukaw. Ay, kwa. Di talang igigid maray. Anya di tala ang igigid. Kano kunada, anarugit ka no ti pangalalaan yaw. Nagkuna. Ay, di ka naglibak, tanasiputan da kayo dagiti dadduma. Ay, nyamatan. Kitaan nyo mo't no nadalos ti paggapuan ti ilako yaw, kaba daw. Bisukol! Bisukol yaw! Lukumot day tataba daw. Ay, wan nga rod kwarog. Awanan ti meta gumatang. Tamo na tinagapuan ti bisukol nga ilaklako na. Bisukol! Naimbaglangan taamok ti pangalalaan da iti ilaklako da. Luko talaga day ta. Kaya't na lang agkakwarta. Tinasaya at ibagam da ito ka ni Uncle Mo. Di kagdanag. Ibagak talaga kini uncle ko ti aramidan ni tataba daw. Nabatad apanang loko iti kalugaran da ti aramidan da. Siyempre ure si numit amaka mo iti dayta. Talaga amakaungay. Ay, yes kay. Awan mo't tanti meta gumatang itilako ta. Un nga raw, uray ipadawat mo, di dapay kayat. Anya nga ti aramidin ta. Ay, amukan.
Anya. Hipan ko ilakaw, ijay ili tuyang. Aywan. Mayat day ta na panunot mo ba daw? Alpasan na. Igatang ko mutin iti bagas, ti daduma naglakwanta. Wan. Kan gumatang kamutan na iti naimas asidaan ta. Ino kasta? Ijay tinangalaan ni pare badong iti bisukol. Katuwain ng kail. Ay, loko abadong Isungahinton maminsan. Di kay gumatgatang iti bisukol ala ko na. Ay, sapay na mas ti pinangluto ni Antim. Tagayam. Ay saus, linuko na kayo ni Tata Badaw, Angkal. Masabat kung tulaan. Bagaan nyo ni Tata Badaw. Taisardeng ng tiyan aramidan na. Ay, wun Ang mga nuad dapay maala sakit dagiti mangan iti bisukol na. Iso nga awan ti gumatang iti lako ta abisukaul. Tay bagbaga kano ni Kwaraw nga amangan no adda pay red tide dagiti bisukol. Red tide. Apay, naggapo nga rod iti baybay, tilako ta. Tapno ibagana nga da red tide na. Ngarud Ay, aglablabos mo tin day ta, Kwaraw. May samod day ta, di na mo ti sasawod na. Anya ngay ngarud ti aramiden ta. Ay, sukatan-tan ti ilako ta. Nakita kay, adu ijay dagiti nagtubo at tungsoy. Tungsoy manan. Why? Hagalata ka dagiti tungsoy. Isaw ti ilako ta. Unang polluted met ti danum ijay. Sa nabalay, tadi damot amo no sa dino tinangalaan ta. Maray, kayat mo ti gumatang iti tungsoy. Ay, urean niya pa'y ti ibagbagam sa nakagumatang, maray. Di mo kayat ti tungsoy? Ay, diya kayat. Gaputa amok tinagapuan na. Ay, ije nangalaan nyo iti bisukol. Ay saan, Maray? Nalinis adanong tinagalaan may. Ay, isardeng yun timang loko iti padayo a tao. Tabasol day ta. Parinteng! Daman ilako kaon. Tungsoy. Na Bumatang ka mutin na. Tapno isupay ang mapaglakwak paray. Ay, nagkaro kamat ataon. Amom ang naggapo iti narugit. Ilakom kanyak. Apay anyat pa nagkitkitam iti tao? Amo, no sa dino tinangalaan niya iti inlakoyo kanyak ay bisukol. Amoy ang narugit ng ilakoyo. Sana bali Tan na i-process mo't lang iti bagida iti rugit paray. Tapiluso po ka. Naimbagman ta mairusok mo ti agsida ka dagita ilaklakoyo. Isardeng yun ay tan nga aramidan nyo paray. Mangluk-luko kayo iti padayo ataw. Inton kwan, iwasawas ka na. Anya. Ay nainteng, gapula ang tada dito'y balay mo, jay tao. Aglablabas ka matan. Apay akas jay ti imbagam kan kwa na. Ay, kasano? Masurunak. Di mo lakat imbaga itinasayaat. Awan ti maitulong ti panagpungtot mo. Riribok laang ti pataudan no kasta. Anya? Saan apungtot ti makasulbar iti kasta aparikot? Panunutam kit di noan niya tinasayaat nga aramidam. Sika ti kapitan. Ammom anarugit ijay abanda ti masakupan ti barangay tayaw. Ngem apay, taawan pa'y ti maaramidam nga aksyon. Makapahay ladbat kami ti aramid da. Ti kunamkit day. Iso napasamak kan kadayta. Ngamen, bye-bye ang matan ti maipapan iti environment resources ti barangay tayaw. Ay, kwa, ay jay... Di mat, nakalanad ijay, ama iparit ti mangiturong iti rogate iti danom nga adday taglawlaw. Isumet! Kahit anya nga rod ti aramidam. Agaksyon ka tapno mapasardang dagiti kakasta aparikot. Kasta ya? Di kan tumot ngamin agpampanunod, intay. Umuna iti amen. Agyaman na kada kayo amen, adi maray iti daytoy barangay meeting tayo. Kaya't kay akablaawan,
iti naimbag nga oras. Mangrugi iti kaubingan. Ken iti kalakayan. Iso ang nagpamitingak ita. Ta ada na doktalan amang iturturong iti basura da iti waeg. Fish pond wano anya pay dita. Kahit saan ama iparbang tikas jay, ah? Biribad nga min tikas jay. Kakabaranggayan. Kagawad ko dan. Ituloy mo man. Sige, Kapitan. Pudno, tinakuna ni Kapitan, kakalugaran. Iso, ati aramiden tayaw. Liklikan tayo, ti agi basura, iti karayan, waeg, kan liklikan tayo ma, ti mangipaturong kadag iti likido. Nga agayos iti kanal, kan padanom, iti taltalon tayaw. Tapno maliklikan, ti pan nakakontaminado, ti danaw. Nasaya at mat nga rod no kasta ti inaramid mo, intay. Una, tapno awan tiriray. Rumbang lang, tanay, madadail matan dagiti agbibiyag iti ayan ti danom. Kas iti bisukol, ken daddo mapay apakairanudan tayo. Una, naku na mo. Ay, adda ko mamut da pari badong kan marituyang tapno nangegda. Awan da nga raw, di da imay nakimitay. Anya, meeting ti barangay tayo ang awanda. Baka pasurong da gijay. Kay baga kini pare badong at tarimaanin na ti pagayusan ti ruget, dagiti baboy da, waraw. Apay, at ka di agreklamo kadakwada ang kail. Siya! Diyak kayat tikas diya pamayan da. Sabagay, talaga mo't anarawit ijay, ngamawan ti agreklamo kadagiti adda iti asidagda, takabuteng da ni tataba daw. Una ngam tumulad da matay. Wan nga raw, Ibagang maibulang da ti basura da, iti rumbang alugar. wanang kail, matungpal. Ilasin da ti basura da ang nabubulok, hindi nabubulak. Kasta, ti mayat apamayan da. Kasta ti imbaga ni Uncle Mac. Kwaraw. Wan tataba daw, amin tayo alumugar di tao, aramidan tayo da ita. Itaman paya kasta. Manipod ita, addan agmuni tao iti binulan. Anya, Isu ama iparit inter aramidan niyaw. Sana na mabalin nga iturong nyo iti kanal when waeg tirugit nga agapo iti pigiriyaw. Tano di ka agtungpal, mamulta kayaw. anya, multa da agusay. Wain tataba daw. Kasta tinapagmimitingan may. Kumusta nga'y? Tinungpal da kadimatla ang tinapagmitingan yaw. Sigun ka ni Kwarog ka tinungpal da ka daw. Ay, nasaya at nga rod no kasta. Nalinis itan dagiti pagtaraknan iti babaw. Ay, kat maragsa kanak no kasta, inteng. Adda ngamin dagiti agmun-monitor iti babalay. Kas ka dagiti igid tiwaay ken karayan. Ay, kat dakkel met apakaidayawam daytaan aramidam, inteng. Wala! Apay ka pa! Na, Panagkunak, mayatin dagiti bisukol ba daw? Wain, awanay ti pagdanagan ta. Tanalinisan ita ti taltalang. Mabalintan ti agala iti sidaan ta. Ken ilako ta. Ay katuna, sigurado nga doon ti gumatang. Tamuda nalinisan. Lakit di Iso adakkel met apagyamanan takin ni Kapitan. Gapo iti pan nakalinis ti aglawlaw. Ay naman kidi sarakin ni pare inteng tuya. Bisukol, para king ka paray. Adamit tintong soy na. Talaga, pare? Ay katuna. So, di ka madanagan. Nalinis na kitan paray. Amok. Tagyaman na ka. Sorry pare linakwang ka di damaw iti bisukol. Nagapo iti narugit adanaw. Awanin da jay. Magyaman na nga rod pare. Agyaman nakmatkan ka paray. Tano saan agapo iti inaramid mo iday. Ang mga no aging ka ita. Kahit awan naglinlinis iti aglawla. Kudos ken ka, Kapitan. Ala, sapay ko tagtultuloy
iti panagdalusyo iti masakupan ti barangay. Ala sigay! Dinan tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlik. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musiko, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panagdengag.